Nesîb her maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û parîman her niştiman Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê hêja êvara we bi xêr be, hûn giş bi xêr û xweşiyê hatin. Înşallah hûn giş bêhna we xweş be û geş be û em xêrhatinê bi we didin bi vê xeleka me yî nih. Ev belkî jimara niha ye a Zingil Net. Ev programa komputerê a IT yê em ji we re pêşkêş dikin. Di vê televîzyona me yî hêja Peyv TV û bi navê grûpa nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûrî. Em gelkî xêrhatinê xweş û germ bi we didin û em dixwazin ku îro jî em demek xweş bi hevdûr û mufîd yanî bi fêde em hevdûr berdewam bikin. Û her wiha ez ê gelkî kêfxweş bim ku ez ê pirsê we jî hebin. Em ê bi hevdûr biaxivin û ez ê bi hewalên bersiva we bidim qeder îmkanê xwe. Û heger yanî derfet tune be jî em ê bêhna fire dûra em karin tewasilê bibin. Fire çi pirsêk hebin jî heger derfet nekeve ez ana wilo online ez ji we re pêşkêş kim ez ê dûra bitevê. Gelê dost û hevala îro tedî xeleka me min got ji bo yanî wek dibê sehl jî û me bi erebî digot sehl el mumtena yanî hesanî jî bes piçik wilo xibret jî jêr lazim e. Fe ji bo wilo min jî min di min di posterê di danîbû no evaya ji bo ev kesê ge nuh yanî ê beginner ê ge nuh hatine û hinek jî ê bi baş ê pêşketî bin yanî. Fe ê ê ê pêşî nuh dest pê kiribin û ê ge pêşverû jî çûbin gelkî muteqedim bin jî wê ji wan re jî baş be. Her wiha ez ez dibê qey yanî ew xwe sehl e îro yanî yanî wek bê taytila xeleka me îro em ê qala bernamca Microsoft Word Microsoft Word û bi taybetî em ê biştaxilin li ser tê çilo paragrafa feqerata tê çilo tensîq bikin. Fe em ê îro qala tensîq el feqerat ez ê ji we re qal bikim bi terîqake ilmî beht bi terîqak yanî wek dibê yanî sciencelî ilmî muhkem bi terîqak gelkî besît û sehl ez ê ji we re bêjim bê ferq. Bi rastî yanî min wê rojê min duh ji hevalê xwe re jî got. Silav û rêz gelkî birayê Ebdcebar gelek silav û rêz wek şer xwam reqiya. Laleş silav ji we re êvar baş birayê Nayif Çolo. Ez silavê germ ji we giştika re belkî ez nikaribim navê we bêjim bes ez ê ez ê gelkî kêfxweş bim ku ez yanî telîqata we tişte we bînim ez ê hêdî hêdî çim. Min got Fisîh min ji hevalên xwe re got doh wilo bi henekî min ji wana re got min got gelê hevala yanî ev teqrîba sih salî ez ez di vê ez kar dikim yanî bi hezarê tilaba ser me derbas bûn. Yanî min li Wizara Terbiyê li Sûrî kar dikir 7000 mamoste min ders dida wana û li zanîngeha Hesekê 3000 tilab cem bû. Wê merkeza me yê kompûter a merkeza Basil Kompûter bi hezarê tilaba ser û vê yekê jî ev heşt sal li Brîtanya cardê bi hezarê tilaba welhasil Xwedê heta ana belkî ser tiliyê desta tên hejmartin êg nas dikin bi terîfa feqera paragraf what is the paragraph what is konsepta êna mefhûm yanî prescription zêr bêjin bi îngilîzî mefhûmê wêna yanî çi ye ma anu tişkî gelkî gelkî sehil e min jî wilo piçkî dirêj kir û min xweş kir min got ji bo ku hûn yanî hinek tev me bibin ji bo ku ez ji wer ez ji wer bêjim piçkî fe ez ê ji wer bêjim îro bê wextê em di Word dinivîsînin em çap dikin. Yani xelk jî zanin binivîsînin ji xwe re meselen teqrîr ke deynin, report ke deynin, yanî rîwayet ke deynin, qisat ke deynin giş kar tînin. Lê Mujor got vî sih salê bi hezarê tilaba bi ser min diçû, Xwedê belkî çar pênc heb tune ne êk zanin. Terîqayê nayê ilmî ma'an û yanî ne tiştek sehl e. Ana îro wê kêfa we gelkî jêr bê. Ge ez ji we re bêjim ê çi. Di kompûter de divê em zanibin bê feqere çi ye û kelîme çi ye yanî peyv. What is the word, what is the paragraph and what's the difference between the paragraph and the word. So this is our topic today. Topîka me îro ev e û Microsoft Word dê çilo format bike paragrafê paragraf. Dost û hevalek nizanin bê paragraf çi ye ev peyva han gelkî muhim e. Paragraf feqera ye. Paragraf paragraf feqera ye. Word word kelîme ye. Tedî mecmua min el kelîmat tuşekkil feqera ye. Feqerat hene ew feqerat han tensîq ji wan re lazim. Wek min ji wer got, xelk giş karin binivîsînin feqerata û deynin sefhakê û di dua û sisiya û belkî çîrok be, belkî riwayet be, belkî sed, dused, sêsed, çarsed, pêncsed sefhe be. Heger tu ne profesyonal be û te ne feqerat xweşik dananî bin, te înter wana nexistibe piştî tu xelas kê. Nesê te dûra gelkî zehmet dibe tu binesiqîne. Û wê serê mirov bêşe heta ku mirov binesiqîne. Li dereca zehmet, li dereca ku tu ji xwe re nesikî didî binivîsînî belkî carê çêtir be. Êm ez qala tişkî ilmî dikim wê bo gişar çêbibe qewlen wahîden, ekîd. Bi taybetî û bo gişar çêbibe. Ve ez ê ana ji wer bêjim û gelekî sehl e bê tê çilo bikilîn û wextê ku tu feqerê xelas ki divê tu li enter xînî û wextê ku tu ji te aliyê xelas ki divê space kê bidê ferah kê tê bidê. Lê nû ez ê ji wer ba ez ê ji wer bêjim bê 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 maniya wana çi ye me. Bes gi mirov fêm bike û bi xwedê ji be qey sê çar deq tenê lazim in ji me yanî. Jê pê vê hûn ê mirtah bibin. Fe ku hûn amade bin, ez ê dest pê bikim ji bo ku em gelkî çîk nebin. Mamosteyê Hêja Brahîm Yûsif ev gelek silav û rêz ji te re ezîzê min. Ez gelkî dixwazim nivîskar hebin li me guhdarî bikin wê gelkî baş be. Lê no ez zanim nivîskar ew adeten ew ji xwe re dinivîsînin. Yanî ew xwe ê gelkî meşhûr yanî ê muneddid heye ê ji wan dinivîsîn heye. Bes gelek ji nivîskarê me ez gor ez wana nas dikim ew bi xwe ji xwe re dinivîsînin û diezibin yani. Mesela nivîskarê me yê gelkî hêja ê. Yani em tim qala wîna dikin ê Mamoste Îbrahîm Mehmûd ê sedê kitêba çêkiriye û tacik xezîr yani ewel yani ekter şî belkî di alemê de ez dibê qey yani ew bi xwe dinivîsîne yani. Felîzalek îro min jê re got bigot ez dixwazim tu hazir bibî ca niza ne hazir im ne xwezî ne hazir bî jî ji min got ne hazir bim jî ez ê bisecilî te dît dûra lê dineriya. Silav û silavê min gelkî jê re jî. Baş e ez ê şareka şaşa xwe bikim ji bo ez ji we re bêjim bê îro em ê xeleka me çawa ye. Fe ez ê herim ana muşareka şaşê ji kerema we re û wilo hinek nas min danîne ji xwe min yanî temrînek çêkiriye ez ê ana hûn ê şaşa min bibînin li vê dekê havayê avayê milefik wilo daniye milefik ev xwe ev kurdî ye ev qismê ha ev kurdî ye. Bilmunasebê ev bernama Zoom, ev application'a Zoom ava ser înternet xelkê wê bînin bi kurdî jî xistinê dê û ew min dît îro êk bixwaz ji xwe lê biner ev nasa hanê bi kurdî wana yanî dema luxa kurdî jî kirî kurdî kurmancî hevayê. Evaya doh pêr çêkirin ez bêqe. Bernama Zoom. Ne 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 ev ne çîroka me çîroka me inu vay du feqere li cem me henin ev û ev ez ê çilo wana binisixînim. Tensîqa wana û ev tedadê evê reqemê û niqatê wana etê çilo wana binesiqîne. Û jê pê vizê herim heba du feqerê îngilîzî jî cem hene zê çilo wana binesiqîne. Û zê dûr jê pê ve herim û feqeratê erebî jî gihebin ez ê ji wer bêjim bê çilo ev aya min tecrübe çêdikir û ev profê derketine. Ez ê ji evan mesela va du feqera sê feqera li vê kêşane ez ê ji wer bêjim bê çi. Berî wê na berî giz dest pê bikim. Divê ez tişkî ji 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 wer bêjim birayê delal. Gelekî bi hêvî min hûn hûn birê xwe guhdarî bikin. Berî hemû tiştî kompûter te dî alet e yanî ne ne wek yanî însanek hesîsê wî nehene. Tu çi dixal dike gor bernamca li cem wî na wî tiştî ji pêş me ro dike yanî. Felîzalek bi netîcê kompûter cihazek em bêqey xebî yanî. Ne gelkî şehrezeyî. Lê nû tiştê tu didê dê li gor pirnamca li cem tu qarin pê û netîcehan didê te. Lê nema însan carna jî ehesîsê xwe hen û şarê nav tişkê. Em hûn. Ez dixwazim ana ji wer bêjim bê kelîmê çi ye. Lê nû evaya ji me re lazim e gim fêm bikin mesela xwe. Yanî peyv. Ana eva han peyv e. Ev zimanên peyv e. Ev kûr peyv e. Ev kurdî peyv e. Ev zoom peyvik e. Ev peyvik. Baş e eva han peyvik e. Eva han baş e peyv çi ye? Tarîfa peyv çi ye di bernamca Microsoft Word de û di beramca elektronî de? El kelîme peyv Tiştekî di neqeba ferag heta ferag, em bê from space to space. Mecmuak ji herûfa yê, vir vê yekê na ferag e, vê dekê wê na ferag e. Neqeba ferag û feragê di ew tiştê han em navê na dikin peyv. Ew peyva hanê heger meniya wê na hebe wila tune be. Heger kin be wila dirêj be. Heger çilo be ne mişkile ye. Qaîde esasî di ilmê kompûter de ev e. Peyv ji ferag heta ferag, ji mistera heta mistera, ji mesafê heta mesafê, from space to space. Çi tiştê di neqeba feragê de ewa han naveyna peyv e. Ne mişkileyî bêmenyayî ne heyî ya tineyî. Kompûter îşê wê ji wir û tineyî. Yanî ana ez ê li vê yekê ji wer deyînim aha mesela ez ê li vir ez ê dakim feqerakê dil vê yekê çêkim vî alîkê aha vê şiklê hanê. Ana ez ê hewlo eva hanê min feraxek dayê dê. Ev peyvik bû xelas bû. Wextê min ferax dayê peyvik xelas bû. Û eva dê hewlo vî şiklê hanê ev jî peyvik xelas bû. Eva han du herf in peyvik e. Û eva han 20 herf in bes hîn jî peyvik e. Li gor tarîfa ez wer dibêjim madal eh ferag min li vir dayê dê û madal min li vir ferag dayê dê mana xwe eva han peyv e. Maniya êna hebû le tune bi ne mişkilê ye. Eva hanê jî ji vêkê heta vêkê peyvik e. Yek kelîme ye. Eslen bernamij navê na Word e, el kelîmat bernamij navê bernamijê Word e. Fe tarîfa ilmî a muhkem. Ji kelîmê re ji peyv re eva hanê ye. Min el ferag ila ferag. Ji ferag heta yanî ji space to space. Ewa han navêna peyv. Temam? Ew ji xwe kengî tu dineqira li ser ştaliyê gişt hedide. Double click, double click in the word, double click. Tehdîda kelîmê bi double click. Beynema a feqera trouble, trouble click, sê sê neqira ta tilêxi. Yek di do sê. Yek di do sê giş min e feqera ke. Yek di do sê evaya feqera ke. Yek do sê evaya feqera ke. Elmuhim ez ê ana ji wer bêjim bê îca feqera çi ye? Feqera ji xwe di kitêba de Ez ê ji we bêjim bê feqera çi ye. Lê no êm ji mir muhim ji dersa îro de em nas bikin bê kelîmê çi ye û feqera çi ye. Bes ke te nas kir tensîq sehl dibe û umûr giştik ez bê qey hel dibin. Di kitêba de rîwayet ke wextê te dixwînê te dî feqerat hene û her feqerak adeten qala mewdûekî mueyen dike. Yani qala çîrokê mueyen dike ser qisa dibin. Piştî ki xelas dibin nuqta keyî dûra mirov setrkî neh dest pê dike. Ev ayet kitêba de yî. Di Word îşê mecbûr o tune. Lê ni Word nizanibê ev iştixaliya te nivîsandî muhim ya ne muhim e. Me'niyayê ne heye me'niyayê ne tune. Îşê Word jê tune û îşê kompûter ji vê meselê tune yî. Terîfa feqera di kompûter de ne wek a ki di kitêba de yî. Tarîfa feqera di kompûter tişkî dî ye û a kelîmê wek tişkî dî ye. Wek min ji we got, a kelîmê ji ferag heta feragê, ji space heta space, from space to space. Ana, tarîfa feqera gelê camêra min el enter île el enter. Kengî tu li enter xîne ew mifta derbaskirinê ye ewa mezin a li ser keyboardê, ewa navê na enter. Mifta esasî ser ser keyboard. Marûf e xelkê ji wêna nas dikin. Keyboarda te hebe enter. Ji bo îtixal bike, ji te xelas ke îtixal bike. Kengî tu li enter xîne, tu feqera berê dişkîne, xelas dike û tu dest feqera ki nih dike. Mesela ez ê ji wer li vê kê deynim ana êvar baş. Ez li enter xînim min feqerak çêkir. Dûra zê tişkî dideynim. Ana enter ji xelkê werê setrikê nih didime. Mero li enter dixe mero dire setrikê nih. Ev ştexaliya han ne dirust di ilmê kompûter de. Dire feqerak nih, ne setrikê nih. Welakin feqera nih bi tabiat yani tabiat hal dest pê dikitin bi setrikê nih. Setr ne muhim min ji me re, line. Xet ne muhim min ji me re. Feqere ji me re muhim e. Lê no gi nesê te dirêj bibe tensîqa feqerata zehmet dibe. Divê hûn ji min yeqîn bikin ev tiştê ji we re dibêjim. Û ê gi neskî mezin binivîsîne û êvarî bixwaze binesiqîne û na here wê nîvê îştixaliyê here sefhatên di û ez ê ana ji we re bêjim serê îna wê gelkî bêşe wê wiçaxî zanin bibê ez divê çi. Lê ez ana ji pêşî ji we re dibêjim yanî telîma akademî wilo ye. Tayb, me bila xisîne. Kengî tu li enter dixîne, tu feqerakê xelas dike, wek vê dekê û tu dest feqerakê didike. Heger tu li enter nexîne, tu binivîsîne û binivîsîne û binivîsîne, wî çaxî tu di nefsa feqerê de yî. Ana heva ez wilo dinivîsînim, meselen ez wilo ez heyala tişt dinivîsînim. Ez ji xwe setrê min xelas bi ji ber xwe wê bifitilê min ez ji ber xwe fitilî setra de. Setr ji ber xwe çêdibin, berên ber me çê. Bes feqere ne ji ber xwe çêdibin. Tê divê tu çêkî feqere. Ana hîn jî ez feqera kê de min. Gelek ştegalî ne. Lakin feqera min hîn xelas nebûye. Ana ez ê vê dekê ez ê enter lêxînim. Kim enter lê xist, mana xwe min feqera di xelas kir û min dest bi feqerak neh kir. Feqera di xelas kir, min dest bi feqerak neh kir. Tayib, el feqera paragraf from enter to enter, el kelime from space to space. Heger kağıtek li cem we hebe, hûn ji kerema xwe re binivîsînin, hûn ê dû re diajmir. الكلمة من الفراغ إلى الفراغ الفقرة من انتر إلى انتر من الانتر إلى الانتر كل ما بينهما فقرة كل ما بينهما. Kelîmê. Baş e. Ev çû. Qaîda didwa. Komputer kêfa wî na ji feraxatê bête'm re nayê. Teştegalîk xelas kir, ji xwe divê tu li feraxkê têxê dê. Bes feraxkê tenê têxê dê. Heger tu didwa û sisiya têxê dê dûrî hevdû dikevê bes xelat e. Kelîmatê wehmî dikevin hundirê feqara te de. Dûra pêşverû wê bi tensîqa te zehmet bibe. Yanî heger lazim be tê deyne yanî spacekê tenê û spacek tenê bes e. Zêdebûna space'a exta in. Dûra tensîqê di wê bi ter ter xuya bike wê wê mero yanî biezibîne heta ti tensîqa xwe çêke. فبين كل كلمة وكلمة فراغ وفراغ واحد فقط. الفراغات الفائضة والزائدة هي أخطاء ستترتب عليك وجع رأس. Ana heger tu bixwazî peyva dûrê hevdû bikî hellik di heyî miftak heyî jêr dibê tab û mero karî ştixaliya çiqasî dûrê hevdû bike çê dibî yani. Ew ana ne wextê wê nayê bes ji te bêjim bê çilo. Mesela aha tu ev ahan dûrî wê nabike mifta tab wana dûrê hevdû dike. Ana evaya em dûrî hevdû xistin bi terîqak ilmî min ne feraxatê vala danê dê space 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 ewaya xelat e. Qaîda min muhkem el exlaq e. El-kelime min el-ferag ila el-ferag. Piştî tu xelas kir peyva xwe, tê ferag kê û ferag kê tenê. Heger bû du ferag û sê ferag carê dûrê carna mere wilo dikê yanî lakin ne baş e. Kêfa kompûter ji feragatê bête'm re nayê. Û her wiha kêfa kompûter ji înteratê bête'm jê re nayê. Wek înter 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 ji bo tu vana dûrê hevdû bikê ew jî ne baş e lê no ez ana hela ilmî jê re bêjim. Tê çilo feqerata dûrê hevdû bikê. Heger tu li înter înter dixînî mana xwe tu feqerat na wehmî dixewirde. Ana ev eva han eva ana vala li vê dikê evaya feqerakina. Rixum te tiştê te li înterkê xist mana xwe te feqerak vala xist vir de. Feqerak wehmî di neqeba vana de heye li gor tarîfa me. Lê tarîfa me feqera min li înter ila li înter e. Û tarîfa me li kelîmê jî min ferag ila li ferag. Lîzalik qedr imkan Iqtasir kêm bik kêm bik û kehit bi feraxata û bi înterat. Çiqasî tu gelkî îstemal neke çêtir e. Lê tu mecbûr îstemal bikî ki te feqera xwe xelas kir. Ki te îştexaliya xwe xelas kir, te peyva xwe xelas kir, tu mecbûr î li ferax kêxînî. Ya na wê îştexalî bi hevdû bên girêdan wê meniya wana bixeyire. Ve her gi te îştexalîkê dinivîsîne, ki te îştexaliya xwe xelas kir, ji xwe merov bi keyboard a wilo dinivîsîne, merov di destan dinivîsîne, nizama wê na yanî, vî şeklî han ez bi qey hûn destê min dibînin. Ve merov bi vê vê tiliyê bi vê tiliyê miftah el mesafê dixîne. Vê na merov li enter dixîne. Û merov wilo ew jî nizamek type tutor heye, dikare programek ser înternet heye, ji bo tu bielime bê tu çilo xurt lêxîne. Ya ser keyboardê û taban gelek xelk hene ê ku yanî lê jî nanerin û dinivîsînin yani. Fe evaya bi vî şiklî han. Ana ez ê piçkî vegerim cardî feqera a erebî jî ji bo ku mesela evaya wilo nasik hema min kopî kir bi rastî cikî de. Fe li vê dekê min evaya feqerake evaya feqerake ji xwe sê neqere yek du do sê yek do sê feqere tê hedan min e yek du do sê. Di neqere iştixalîk. Iştegalîk, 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 iştegalîk. Îzen hûn ê hûn vêna jî deynin baş e wê kefa we jêr bê eva hanê jî. Double click dineqire tehdîd kelîmê. Treble click sê neqrat, tilat neqrat li tehdîd feqera. Baş. Feqera طيب ez ê qala kelîmê bikim carî. Kelîmê mumkin herfek tenê be. Ka ez ê herfa mesela kanî nûn he kê ena bi erebî ez ê bikim îngilîzî erebî ez ê bikim erebî vê dekê kanî taban. In dûra tişkî ne tişkî nivîsîn. Vê dekê il ez tişkî nivîsîn. Feragek li vir heye. Feragek li vir heye mana xwe ava hanê kilmetik. Herfik bi sed herf bin, sed setr bi, sed sefhe bi jî kilmetik e. Ana eva hanê belkî ez ê ji wer eva hanê min e min feraq lê nexistî. Feraq tune bê feraq. Ji ber xwe bi jêr bê tey eva ji ber xwe tê sethan setranê. Ji ber xwe setr îşê te ji setra tune. Setr ne muhim in di kompîter. Hîn jî îştixalî ke. Min e min feraq dayê dê bû di îştixalî ana. Ana eva di îştixalîk dî. Ev îştixalîk dî. Û ev jî îştixalîk dî û ev jî îştixalîk dî heta her feraxik îştixalîk. Kengî ez li enter xînim îca min e vazê enter xînim îzen bû feqerak dî îca. Îzen peyvik tenê ev han giş sê satr jî bes peyvik heta ahbêdekê. Yek peyv e. Yek kelîme ye. Ne mişkîle ye gi peyv dirêj be û lakin be. Herfik tenê bi çêdibe. Deh herf bin çêdibe, deh setr bi çêdibe, deh sefhe bi çêdibe. Peyvik tenê. Heta tu ferag nedê dê hîn jî peyvik. Te ferag dayê dê ew peyv xelas bû, peyvik di dest pê kir. Feragê tenê bidê dê dest bi a dibik, tê şixulê te temam. Tamam. Evaya peyv. Feqere jî nefsî şî. Tarîfa me, qaîda me heye, mistera heye, em ê bên lê bigirin, bê lê tebiq yan. Tarîfa me, mestera me, qaîda me, rola me, paragraf from inter to inter. Tiştê di neqeba inter û inter de ew ê han em navê wê dikin paragraf. Tamam. Ana piştî me nas kir bê paragraf çi zê dûja ji wer bêjin bi çilo tensîqa tensîqatê feqerata çilo çê dibin û ew ca mewduayê xeleka me yê îca dûra hûn ê hûn ê nas bikin bê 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 mesele çima ez wer bêjim. Nuqtak di jî heye divê ez ji wer bêjim berî giz herim wê mesela. Ev jî ana min e ev feqerak e ev feqerak ev feqerak. Baş ez ê çilo zanim ki inter li vir heyî ya na. Di terîqeyê na hene. Ya tê neqrakê sê neqra lê qe hecê bihedid mana xwe mana xwe enter li vir heyî. Tu li vir xîne ev giş hîn feqerak e. Ev giş feqerak e. Ev ahanê feqerak e. Û teban ev ahanê ji feqerak li enter li vêkê heyî. Ev xwe jî yanî enawîn giş feqerat e. Û te'dada nuqetê wana jî ev te'dad ev ê wahid nên tlatê ev jî feqerakan e. Û ev feqerak çima lê nû inter li vir heye, inter li vir heye, inter li vir heye, inter li vir heye. Ev a han em jêr dibê te'dad niqtî û reqemî. Em jêr dibê bullet, bi îngilîzî jêr dibê bullet, wek bullet teleqa ye, teleqatê debançeyê jî navê bullet in. Fe ji war dibê bullet lê nû wek teleqata ye yanî. Yanî dikare bike steyrek, dikare bike yanî murabbeat, dikare bike tîka seh û xelat, dikare suretê şêr deynî vir, dikare suretê xwe, dikare bike suretê xwe li vê dike. Yani ey suret ey tişt dikare bi vê ke bike bi vê dike. Û dikare bike wahed nê tlate ya A B C D ya erqamê romanî ya yani ev mesela aktî. Ev ne müşkile. Lakin كل تعداد نقطي وكل تعداد رقمي هي بالنتيجة فقرات منفصلة. ليش؟ لأنه بالأخير في انتر. So every numbering or bullet lines are already paragraphs because we ended by enter. تمام؟ باش. طيب بالا خو بدن مايكروسوفت وورد ام بانجليزي طبعا لانه بس ايه بعربي بيجي نفس الشيء يعني شبنها بدو افايا يعني صفحه البدايه وادخاله وافايا تصميمات ومخطط تخطيط ومراجعه وملف بشكل يعني. رمزك الفر هي قال لي جامرة الافي ها بنر قال لك قال لك مهم اف رمزها قال لك مهم افايا نافينا رمز الفقرات جرد ب paragraph simple. This is a paragraph simple. Ev ahan gelekî muhim di nîvê şaşê de yê tim pêşa wê belkî we bala xwe nedaye dê ticarî. Belkî hinka carê bil xelat lê xistî jî ku ez eva wana reşkirîn û li ser şaşê dimîne heta ticar dê lêxîn. Ez nizanim hûn bê çi. Kengî tu li vêna dixînî înteratê te pêş te dike û feraxatê te jî pêş te dike. Ew spêsek min ji wer qal kir. Te kengî tu lê dixîne hewilo tu lê xîne min e baş der dibe interek li vir hebû interek li vir heye interek li vir heye sê interê vala li vir hene yek li vir heye yek li vir interek li vir heye te îzen tim pêş te dike bêfa û heta wer biha bi îngilîzî jî taban û bi erebî jî nefsî şî wê pêş te dike. Interek li vir heye interek li vir heye interek li vir heye eva han manyayna cê intera te pêş te dike. Cêk te feqere lê xelas kirî pêş te dike. Te kengî tu li interxîn interxînê feqeratê vekî. Kengî tu bixwaz veşêr wana, heger ji te re lazim bibe tu nas bikî bê feqeratê te çi ne, ji bo dûra tu wana lexû bikî. Dikari vegeri vir backspace, mifta backspace a di ser inter re wêna lexû dikî. Te intera xwe lexû kir. Ma tu inter kê lê xînê. Ê ez ê çilo intera xwe ez şaş bûm ez ê vegerînim ez naxwazim wê intera xwe. Mirov bi backspace ya bi delete kare bihezfîne. Ji xwe ferq neqeba backspace û delete jî heye. Ez karim ji wer bêjim bi çi. Ana ez li vê dekê neqeba MHMOD ez neqeba eva han jêr dibe highlight ew jêr dibe cursor cursor. Wallah nizavê nema tê bîra min navê nav erebî çi bû. Mueşir el mueşir. Mueşir li kîtabê ewa hewlo şewqê dide mueşir li kîtabê navê na bi îngilîzî highlight highlight ew cursor cursor el mueşir. Lê no ew ji te dibê ana tu li ku yî? Ana giz binivîsînim ez li ku me? Ew bi xwe bi dibit wezîfa cursor yani yuzhir leke mewqa el herf el qadim ê gihîna wê bê. Mesela ez ê ana herfa feraden ez ê herfa bê têxim vir de. Berê giz binivîsîm ji min re min vat li vê dike ya. Yani yuhadid mewqa bes piştî tu binivîsînî dikare dûra bihezfîn jî. Backspace eger herûfên te yî xelat hebin backspace a berê cursor hiltîne a berê cursor hiltîne. Bes delete a ki tu li ser wê sekinî hiltîne delete. Ana ez ana ez li kû de kêm im? Ana ez li ser herfa im im ana. Fe giz lê xwe herfa im here, bes giz li backspace xwe herfa bî here. Ez naxwazim navê mamoste bixerbitînim bes ez ê meselen kanî ez ê ahl vê dekê meselen ez ê deynim meselen şems we qemer. Ev nuqte han çi nin? Ew feraxat in. Ne min got ev han inter pêş te dike û nuqte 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 jî ev nuqte gihenî jî kengî tu li vê naxe wana dirin. Kengî tu li vê naxe car dî tên. Her nuqtak di wir de feraxek e. Heger tu di neqeba şems û qemer de du feraxa deyne wê wilo xuya bike. Kengî tu lê xê mana xwe feraxatê te Li wê dekê ava haneyî. Me ana min e wilo ez feraxê didê me dê ne. Min war got ferah xelat e lê no bi xwe dikare wa dûrê hevdû ke bi riya tabir ne di riya wê nare. Bes ne mişkileyî lê no ez şerehînim. Baş e hege kengî ez li remza feqerata dixînim ew nuqteyek derdikevin ha li vir nuqtak ha li vir nuqtak mana xwe feraxek tenê li vir heye. Li vir çar nuqta mana xwe çar ferax deh nuqta mana deh deh ferax hene. Feraxatê zêde hebin ez ê wana hilînim ne lazim e. Xeta e. Interê zêde hebin ez ê wana hilînim wek eva han ne lazim e. Fe ez ê ana vêna delete lêxînim wê here. Ez vegeriyam wê dekê îcar. Temam ve ev jî nuqta ku dixwest ji wer bêjim bê çî ev aya muhim e bi îngilîzî jî teban bi erebî bi kurdî bi çi be lê nû ev tixeniya word e ev a ev nesê bi îngilîzî ana gitil vê naxîne wê pêşteke bê min e her tim hel ev nuqta wilo piçkî jor derdikeve piçkî jor derdikeve ez karim teban mezin jî bikim ji bo ku hûn bibînin heger heger hinka nabînin yanî tedî vir zoom heye li vê dekê mero mezin û piçik dikim se fe ev feraxat ev e han ev ê han inter in û nuqte jî feraxat in. Kengî tu ne tu ana tu zivîna çap bikim û ez bitebiînim ez bixwazim bişîm send to print ev nuqte han û ev interê han dernakevin. Ev bes pêş te dike bê inter li vê yekê ye. Inter ne herfek te nivîsandiye. Remz e. Ser şaşeyê pêş te dike ji bo tu nas bike bi tensîqatê te wê dûra çilo çêbibe. Teban hîna min ji wan qala tensîqê nekiriye ez ê ana qal bikim. Sehl e tensîq ne ne zehmetî ye. Lakin terîqayê nayê ilmî ji wan bêjim. Bes ez ana gişî germ dikim. Ji bo ku em nas bikin bê mesele çi ye. Lêno el kelîmê min ferag ila el ferag û el feqera min inter to inter û avaya tişkî gelkî muhim û tê çilo wana nas bike tê li vê feqera hanê xîn wê derke. Tê çilo wana ixfa bike tê lê xîn wê derke. Wê vê heve. Temam û her wiha ava ev nasê kurdî jî. Ev jî heval vê kê heye. Ev ê dê ta ev eva wek sehmê jî ew tab in. Tedî min tab min tab lê xistibû ji bo wana dûrê bike. Ew jêr dibê table. Ew miftag li aliyê çepê û di nîvê şaşê de teqrîben. Navê ne tab. Û teban a di heyî caps lock ew ji bo hurûfa mezin dike û biçûçik dike. Ji bo capital letter small letters. Fe ev ê hanê ev ji bo feqerata. Tişkî dijî heyî divê ji wer qal bikim bi rastî. Ew bi xwe ana giz ana ez ê çilo ez ê çilo herim pêşiya nesê xwe. Ana ev ev nesê min çend sefhe ne gelê camera li vê kê xuya dikim min li vê kê. Ji mir dibêje li vê kê ev jê ev jêr dibê ev han jêr dibê şerît li halê status bar this is status bar. Status bar gelek tiştê muhim tê de hene zoom tê de heye û turuq el erd vê kê gelkî muhim tê de heye û vê dê kê melumatin gelkî muhim tê de hene. Ji te dibê zimanê te ana çî ye ê tê ana tê tê binivîsîn wê hebe û ji te dibê çend peyvê te henin di nas de 600 peyvê û ji te dibê çend sefhey û tilkîja sefheyî. Ana ez wilo herim binî de ez ê herim mesela ana va ez sefha di dwamê ji eslê sisiya. Ez herim a sisiya pêşkê. Di şerî ev ev ahan binî carê tim lê binerin gelek tiştê muhim tê de. Baş e. Ixtîsar shortcut gelekî muhim e. Shortcut. Ez bi qey divê hûn wêna jî heger qelem bar hebû nivîsîn baş. Em jêr dibê control home ew bi xwe em jêr dibê control home û control end û home û end jî hene. Ez ê kazê ji wer qala home û end bikim vê dekê. Ana ev ev satrik ez vê dekê min. Ez vê yekê bi şeklê hanê. Ges mifta home xînim home home malê yanî her malê yanî home menzil ew bêt yanî. Ez mifta home xînim kanî home vî kompîterê han belkî ev hanê. Home min hat pêşî end çû talî home han pêşî home in بداية السطر ونهاية السطر. بداية سطر control home اها بينما قست vir dinî vî de bim ez li vê yekê bim control home control home control home دري بداية control home دري بداية المستند و control end دري نهاية المستند ف control home من بداية المستند و control end فورا دري نهاية المستند مستند دركوية كيف درتها لي ان شاء الله 500 صفحة رأسا درتها لي و control home ال home خينة تي بداية طرق ابغى قال لك تفصيلات دي هنا بس انا ترسم وقت ترى منك يعني لانه ابغى control shift وسهم يميني در اول حرف من الكلمة الثانية control shift والسهم العلوي در اخر حرف من الفقرة السابقة control shift يعني اختصارات Word قال لك هنا دور صدق اختصاري هيك بخاص قال لك professional قرار شغل لبنان جرد اختصارات Word راست بس اقل كي مهم است خوازم گو ناس بکن براستي قلمك جمع هبو بنفسين قال لك باش control home بداية المستند پیشیا document ا حرف اول document ا control end حرف تالي ج فقرات تالي دي document ات دي صفحات تالي تمام يك دي هي قلكي قلكي مهمة قلي جامعة قلكي قلكي مهمة انا از اهل فيدا كيبم ما فياني فيسان بس قام فيدا كيب وم enter خلاص كر از هاتم زي تشكي زي موضوع كدي نسينا لكن بلكي موضوع كده زي قال ما مست ابراهيم يوسف بك معنا ابراهيم محمود فاما قال يناكر وما خلاص كر از قال إيه از ناخوازم في اوجي صفحاك نهدب فايك اقول ال enter انت حطها صفحاك نه او غلطك من سنة جناب تقولوك جهرم صفحان نه دي راسا بصفحة نه اوجي اختصار انا افي وقال لك مهمة تمجد فاصل صفحات control enter control enter control enter هر control enter تشو راسا صفحاكنا تروي قدين ابراهيم اليوسف انجليزي بزق عربي مشكلة فاذا control enter control enter اذا اجدين بيك ابراهيم اليوسف اليوسف هنا. Mişkile keyboarda min hurûfê erebî lê tune nifê carna jî ez tê dişaştim kanî evaya evaya ya Seyyidil Kerîm ehl vêdekî. De baş. Ana em xelas kir. Ez ê li enter xînim. Ez ê mewdûekî dê ser mamoste Ibrahim Yusufê. Xelas kir, ez ê ser Gabriel Mark Marquez deynim. Ez ê cardê kontrol enter xînim û ez ê dike deyim Gabriel Garcia Marquez. Xelas kir. İzen mewdûa nih, mewdûek nih li bidayet sefhak nih bixwaz herê tê tim li kontrol enter xînim. Kontrol enter tê her bidayet Sefhak 9. Ev tiştê ana wilo qal kirin ev jêr bêxtîsarat yanî. Mero kare carkê dî jî bixwaze lê veger ya êk ji bîra kir bidê ez ê xeyozê car dê ji we bêjim muxtasar yanî. Ev jî em jêr bê moving moving on yanî li herekê din min be. Homo ind te dibi pêşiya satr taliya satr. Kontrol home kontrol ind pêşiya mustened taliya mustened. Kontrol enter bidayet sefha cedîdê. Ev mulexese ye. Baş e. Me nas kir avaya. Tişkî dî heye divê ji wer bêjim berî ez herim. Aha li vê dekê te dî di ziman hebin wek zimanê erebî te dî ji çepê heta rastê. Zimanê îngilîzî û ê kurdî kurmancî ji rastê heta çepê. Feşter dibê ana ew feqera nih tê çêkilî niftirid ana kanî va ez li vê dekê min ez dixwazim herim setrikî nih û ez ê ser Garcia Marquez deyim. Kontrol enter ez giham setrikê ser Garcia ez ê deynim Marquez. Kanî Marquez. Marquez. Avay. Baş e. Ê bes evaya feqera me ana feqera erebiyê yanî feqera te dî erebî û ibrî û siryanî evaya û urdu û kurdî û farisî zimanê farisî zimanê hindî û gelek zimanê dijî ji aliyê rastê dirin aliyê çepê feqeratê wan. Bênema ê îngilîzî û kurdî kurmancî û tirkî û îngilîzî û rûsî û vanê tê ê latînî wana kuştik. Aha. Ana wextê ez hatim vir min ev min feqerak nih çêkir. Ev feqerak nih min çêkir. Heger ez bixwazim erebî bê ji xwe wa berê na wilo ha min ev val vê dekê. Bes ez bixwazim şiklê bixeyrînim ez karim bêm ah vê yekê wê bibe ji vê dekê. Bê xed nezer an luga ha. Luga tiştek û feqera tişkî dî ye. Ana evaya feqera îngilîzî ye lê nû min e ah li vê dekê ez karim bihênim luga îngilîzî bijî bes feqera erebî be. Ana min e wilo luga îngilîzî ez li îngilîzî dinivîsînim bes li aliyê vîya ez dinivîsînim. Eva hanê ticahê feqerê dixeyirîne. Ticahê feqerata dixeyirîne. Ev jî eleqeta ena tensîqê lê nû wextê nesê te muxtelit be te çîrokek danî be hinek jê bi erebî be hinek jê bi kurdî be hinek jê bi îngilîzî be feqeratê îngilîzî divê li vî alîkê bin we bi talî divê bihedidîne bi sê neqra te dîm ji wer gom got sê dirba sê ehsen terîqa di alemê de ku tu feqerakê bihedidîne ne tu ji wilo ji vir dibê û vir û tê bê wela herfek min ji bîra kir û dest pê a ev ket nav de neket nav de ne baş e a baş a professional tê sê neqra lêxîn yek do sê yek do sê û tu bixwazî iştegalîkê bihedidîne wek ev ahan tê bê yek di do yek di do yek di do ji xwazê ev remza feqerata hene ji bo me nelebikîne fe evaya min ana wilo qala çi kir. Ez ê gavek du ez ê piçikî ana vegerim ser şaşê lê nûyê min ziwa nabînim û risaila eger mektûb hene tişt hebin ez ê piçikî wek yanî hinek pirsiva bidim û ez ê vegerim cardê ez ê ez ê şaşa xwe bisekinînim ana ez ê we bibînim piçikî ehe e ez nizanim bi ne min serê we êşande na bes hûn wilo feedback piçikî ji min bêjin gelek baş e. Gelek spas ji bo kiştika jî. Min qala nizam heger hinka di nivîsan diyana nizam heger gelek tabiîn yana wellahî bi rastî ez gelekî nizanim lê çilo bû. Bes min ji wer digot min got vazê cardê mulexes wer bêjim. تعليقات مشاهدين على صفحة أستاذ عبد الغني لا تظهر هنا على الشاشة. ايك بخواز برسن هبن جمر بيجن. كيف يمكن تسطير الصفحة؟ فرسك دي خوش زي أنا بيجم. كيف يمكن تسطير الصفحة؟ Ev xwe ez bi belkî heger heger min fêm kir ji te birayê birayê Ebdilxan em jêr bê îtar ne yanî border. Tu qal tu qesda border dikin e. عندما تضع كلمة إنجليزية في سطر عربي Emîn Osman Ê ka pirs çî birê min? Birayê Emîn Osman pirsa te çi ye? عندما تضع كلمة إنجليزية في سطر عربي يعني pirs çi ye? Tu nivîsîne mesela Sabah el xeyrî xana min tê bike îngilîzî tê deyn sabah tê vegerîn tê ferag bide tê meşe. Qewaidek min ji wer gotin ku hûn bitebiqînin bil miyê miyê sehin wek mestereyî wek yanî mêzêna zêr e. Her teşta haliya xwe xelas kir ji barî divê tu feraqê xînî we feraq wahed feqet û bimeş wê sah derkeve giştî bi te re. Lê texyîr li kitabê min erebî lê kurdî lem yezher lena. Ew wê derkeve kontrol yanî heger sê ziman hebin dûra kontrol intraviya lê kontrol intraviya yê ziman dixeyrîn ew pirskî dî Ibrahîm Ebdilxan. Enes li texyîr kitabê min erebî lê kurdî lem yezher lena. Enes Enes Qasim. Birê min pirs ne wadih. برای انس pirs ne wadih. تغيير كتابي من عربي الى انجليزي لن يظهر لنا. Heger yekî Rûsî jî daxistibe, lê ew bi xwe keyboard dî me careke dî jî qal kir. Keyboard ne mişkile ye, keyboard keyboard e, cihaz e. Bernamej heger dikare luxa Rûsî daxe, dikare a Yunanî daxe, dikare a Yabanî daxe û Sînî ew a wilo çîk û a Kurdî û a dikare gişa daxîne. Fetê hurûf tu wana giştika li wê qorzîka han dibînî, dikare bi mouse wana ixtiyar bike û bike Îngilîzî, bike Erebî, maşil hal. Bike Îngilîzî, bike Erebî, maşil hal. Heger du ziman tenê hebin, wî çaxî Kontrol Shift Kontrol Shift Kontrol Shift تغيير الفقرة اتجاه الفقرة و Alt Shift a يميني تك عربي Alt Shift a يساري تك انجليزي Alt Shift تغيير الفقرة من الكردي للعربي من العربي للكردي طبعا ام قالها كردي كرمانجي تكنا لانه كردي سوراني او جي بحروف اردن وبحروف ارامين ف يعني او نفسها يعني ما ينطبق عليها ما ينطبق على اللغه العربيه يعني. خوام رقيات ب كيف يمكن عبد الخان هەگەر پرسا خۆ بۆ دحینیش مر چێترێ نەوە دحینی ئەز اعتبار بکەم من پرسا تە ت چلو ت چلو بۆردەر چێکێ ئەو زێشتر بێژم على سهل ئەو بۆ يعني ت چلو صفحة گشا بۆردەر جوانار چێ دو وۆرد چ پرسێ وە هەبن دو وۆرد هون کارش ممکن یرو درسا مەسەر وۆرد بس ئەز ئانا گاڤک دێ ez ê ji wer qal bikim bê min çilo feqerata binesixînin û hûn ê îbdiatê word bibînin bê çiqas xweş e di tensîqa feqerata de. Heger te rast nivîsandibe her te feqera kir xilas kir li enter ke xînî û enter kê tenê. Tu bixwaze wana dûrî hev dûxi ew ew mesela bidî. عندما نكتب كلمة أو جملة أجنبية في سطر عربي يأتي النص مختلفا. ئەجێ ئەنا شتەر بێژم بێ نیزاما وێنای عالەمی چی دبێ نادێ و ئەو نیزامات مشتەر گوت تبدقینێ ئەف مشکلە بتەر چێ نابێ وەک مشتەر گوتێ دەینی صباح الخير خانا من بكردي يعني بعربي كده عربي صباح الخير كيفك صديقي دورا تديني good morning Tê cardî bike û tê bimeşe. Nîzama wê na wilo yî zewara muşarekeyê bikim û zê ji te re bêjim. Bixwaze nas bike kaxetkê werî û qelemkê deyn ez ê ji te re bêjim bê tê çilo ew ew mişkila han hellik nîhaî jêr yanî nîhaî fil alemîn ecmeîn yanî. Baş e pirs برای باقي pirs de hebin yan esas نكتب سطر واحد بلغتين عربي وانجليزي اه نفسها ez ê wer bêjim enes ana Te min suala te jî nas kir. Nefsa suala birayê me yê çûnî bû. Navê ne wallah nematî bîra min. A Emîn, a birayê me yê Emîn. Ê de baş, ez ê ana ji wer bêjim guna. Ka ez ê mişarekê bikim ji bo ji wer bêjim. Ez ê deynim bi erebî û bi îngilîzî û bi kurdî. Va ê xeyo ez li vê dekê min. Min xelas kir vê dekê. Ez ê li interxînim. Min e feqera min Erebî lê nû min eva ev feqra li vê dekê û nesê min îngilîzî ye ne baş wilo ez ê nesê xwe jî bikim erebî ava nesê min jî bû erebî ava li vê yekê bû erebî ne û şeklê çîka min jî ez ê mezin bikim ji bo hûn bibînin şeklê cursor yanî mueşir li kitabê ava han. Ew sehmayîna li vî alîkeyî mana xwe mana xwe feqera me ana feqerak erebî. Fezêdeynim meselen mesa el xêr. Feraxek bidayê ne min feraxek daye ha lê nû miştexaliya xêr xelas kir icbarî zê feraxê bime. Ev feraxa han icbarî ne xeyarat e. Mana min el xêr min xelas kir fe nikarim tişkî dideynim. Fe zê ana deynim ca ku ez ê deynim good evening îca. Û zê dûra bikemilînim. Min e min ferax daye dê lê nû icbarî zê lê nû el xeyr ur ferax qaîde amme teştegalî xelas vet ferax û ferax kê tenê bidê dê. Piştî wê na. Zimanê xwe biqulpî alt shift a vî alîkê ziman bû îngilîzî te lê nerî tê ca dûra li vê kê deynî good evening. Tamam. Aha, afwan. Nisma evening ing e g evening. Ne. Evening ez li vê dekê min ne. Ez li cem cîm im xelas kir. Min xelas kir. Mefrûd ez feraxkê bidêmê dê ne. Min e giz feraxkê li vir bidêmê dê wê du ferax di wir diçê bibin. Na. Good evening ez ê zimanê xwe car dê bikim erebî. Ez ê car dê bikim erebî. Heva bû erebî. Îca ez ê ferahkê bidim ah vê dekê. Îca wê ferah wê bê vê dekê. Ez ê jêr deynim îca ez ê bê kîf halek. Meşiya. Tamam. Enter min xelas kir. Ferahek li vir. Ferah li vir min xelas kir ferah. Ev aya terîqa ke ilmî behti tu çilo bike ana tensîqata çi tişî çêke mezin bike biçûçik bike tu çilo bike ti mişkile di dinyê dêr tune. Ez ê carkê dijî wer bêjim. Tamam. Ez ê ca vê vê der bêjê bi îngilîzî. Ez ê bikim a îngilîzî feqera îngilîzî min ez karim rastin li vir jî xînim ew kontrol shift wek min ji wer got. Kontrol shift tê vê dekî. Û zimanê me erebî çênabe ez ê bikim îngilîzî. Lê nû feqera îngilîzî li vêkê. Ez ê deynim how are you my friend. Kî çawa yê hevalê min dele. Min e min dî danî te dî tiliya min ji ber xwe lê nû rû emû ewdîm yanî ew tişkî psîkolojiya mirov de yanî. Piştî te my friend id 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 min danî dê icbarî divê ez feraxkê xînim. Lê nû yana wê wê pevdû bizeliqe iştixaliya gidê. Fe ana li vê dekê îca ez ê bikim meselen ez ê bikim erebî îca. Baş e îca ez ê vê zimanê xwe bikim erebî ez ê alt şîf xim cardî ziman heval vê kê bû erebî. Ji xwe aslan tu li vir xwe tu li vir jî kar bixeyrînî yanî. Va bû erebî. Ne ez ê deynim meselen Hel ente bi xeyr? Hel ente bi xeyr? Baş e. Aha. Afayê. Aha, min e. Xeyr ir midanî. Hege sferaqî dibidim vir xelat e. Wê du feraxat li wir çêbibe. Çê nabe. Na. Ka zê vegerim sêra xwe, zê vegerim zê lugata xwe bixeyrînim bikim îngilîzî ca dî ji bo ez berdewam bikim. Zê luga bixeyrînim îca ana îşê de jê tune tu kudekê ferax kê bidê dê û tê deyne I hope you are well. Ez xwazim ez hêvîdarim tu baş bî. Febikûn neqaba vêna vêna feraxek tenê çêbû, neqaba vêna vêna feraxek tenê çêbû, neqaba êdî jî feraxek tenê çêbû. Piştî wêna min inter xist, eslen feqerak di dest pê kir û ca jê dest tişkî tê kir. Bi vî şiklê hanê mero nusûsê muxtelet çê dike. Min di derba ji wer got ez hêvîdar im ku bê bîra we. Ê giş bîra bike dûra ji min re bêje zê car dijî wer bîra. Vaya ilm e gelî camêr. Û tedrîb jî. Bide xwe bide ribî tê zanibin. Bes ev terîqe tenê seh e. Yek di tune. Divê nas bike, fêm bike kelîm kelîmê çi yê û feqera çi yê wê wê dijber xwe vija hel bike. Wê hel bibe. Ez ê binerim bê pirsin ditine nûra ca ez ê herim. Müşareke min ji bîra kir. Ez ê car dî müşareke min kerema rexem nake bes min tiştek ji bîra kir birayê tildar ji min got tê çilo. Tê çilo yanî dora sefhata tê çilo tê çîk bike. Ewaya di textît sefhat de lê aw te muxetet dibe vê dekê bê textît sefhat li vê dekê tê bibînî bê yanî mesela ev margin ev hewamiş sefhayê û tu cihata sefha vê yekê heyî û vana gişî li vê dekê gelek ededatê fiqerata henin. Ez ana gav dijwar qala wana bikim ala kul hal. Lakin ême em dixwazin em mesela belkî xistine dîzayn de hevay. Di dîzayn de tesmîm de yê. Page border. Hevay birayê tildar. Git her vir ji te dibê tu dixwazî feqerakê meeyen ez border jêr çêkim wek vêna ya wek vêna ya wek vêna ya ya ez herim page border ya ya border a feqerata tenê. Ême me herin page border. Di vê dekê îca dibê tu çi lewnî dixwaze dora wê nabe şîn be. Li vir ji te dibê tu çi xetê dixwaze ez dixwazim wilo qalind be mesela ya dubil be ya yanî eşkalê yê nehebin yanî. Û li vir tu dixwaze ne ne xet yanî ana avaya wê xet be. Page border. Ma nema ku page border kanî eva han ne û lewn lewn belaqe belaq kesk. Femine feqerat giştik dora wana bû kesk. Ana tu dixwaze ev xeta han qalin bi ya dûbil bi ya çilo bi çê dibe. Û tu dixwaze sêv bin ya gul bin ya defter bin ya dar bin tişik ne xet bi yanî. Eva ya Ev hudûd sefhat in. Ey mustened gişî ye vaya, ne yê feqerata ye vaya. Ev mesela ev ev tiştên qal dikin ana ne di feqerata de ye. Tê çilo bikî tê here page border ji design yanî tasmîm. Tê here page border tê wê dekê jêr bê non wê here. Tu wilo neke tê be'z be yanî îcbarî dimînî yanî. Û yek xweşik heyl vêkê jêr dibe art. Eger tu li vê naxînî dikare bike sêv, dikare bike dar, dora wêna, dora sefha giştika yê. Ez ê ana ji te re tûjî bikim ji bo zamîne dora dora sefha giştika yê. Ana mustenedê me şeş sefha ne, sefha giştika de yê. Min tû çekirî ji bo xuya bike. Ez ê mezin bikim cartî. Tu bixwaz vê dara han bixeyrîne, tu bike tişkî di gelek eşkal. Berê ev eşkal giştik berê di wir de henin. Mero kare eşkal nastîrat jî bike. Gelek hinik xweşik henin ji bo yanî ji bo şehdata, ji bo tişta gelek henin. Di wê dekê de mero kar deyne. A gelkî îstimal dikin carê ji bo şehdat. Wextê bixwaz şehdakê bisedirên ya wilo xanî henin û ev eşkalê xweşik gelek musîqa gelek eva hanê meselen ji bo şehdata baş e. Xasten wextê git bixwaze meselen ew xasten git bixwaze lê awta xwe te dî gava din qala lê awt kir giş sefhatê te meselen ev urdî bê meselen vî şiklî. Dikare şehdata şehda wilo çêke û gelekê xweşiktir jî ji vêna hene. Ana eva em derxist bi rastî ne wilo belkî yanî hen jî xweşiktir. Meselen bixwaze şehdakê jî kir çêke ya teqdîrkê tişkî dikare vê şiklî han îstîmal bike. Lakin eşkalên dijî henin ez ê ana hinka dijî ixtiyar bikim. Ev ji bo pirsa birayê me ye. Heval vê dekê ev jî heyî. Kanî ev jî heyî. Gelek in, gelek in, tiştik xweşik in. Fe dikare wana ixtiyar bikir vê dekê. Mesela bi şiklê ya şiklê bu hakeza. Taban dikare qalin bike, zirav bike, waya mesela bidî. Dikare bihêl dûrî, nusûs dûrî wê nabin, ne dûrê be nav ji mesela bidî. Ana heta ana jî hin qala tensîq el-feqerat nekirî ji we re ala fikra mefhûmê wê na ji we digot yanî. Bes êma ez ê ana ez ê hewirdora wê na hilînim ji bo ku hûn şaş nebin. Ez ê jêr bê non û ez ê jêr bê okey ez vegeriyam nesê xwe yê tebîî. Ez ê binerim ke nîv saet ji me re ma, em me saetek berdewam kir. Heger pirsin hebin شو بعرفني شو معنات شو معنى معناتهم ممكن من عرب والله مناس نكر برس بشي جاري برس واضح بين جمر باشا والله نن ها آه او نن اه سوري اه, آه ام از دقيق يعني يوزر انترفيس ام واجهات تطبيقي بعربي تكارو انا ببينه يعني. Bela a qisûra efû wela yanî min got belkî ew çêk bê hûnê qisûra efû bikin min qutet efû. Acawlo Baş e. سجلت الكتاب يا رقية ساعتها تخوش. Baş ez اعتبار bikim pirs tune ne ez ê herim ser mesela me esasî تنسيق الفقرات divê re bik saeta bêtê me mesela nas kiribe ê dikiştik sehl müşarekê مشاركة الشاشة كرمك هاي مشاركة باشه مشاركة الشاشة بالشكل طيب كاني من فهمي باهي طيب أنا هواي ez ê piçikî mezin bikim ji bo cem û xuya bû ji mir ji xuya be vir duwê de hevaya. Min ev mesahatê hanê ne lazim in jê hilînim. Ez ê vêna jî hilînim ne lazim in. Û jê vana jî hilînim ne lazim in. Ez karim ji xwe giştika bihedidînim derb bihezifînim delete ji bo her avayê. Ana û eva hanê jî ne lazim e. Ez ê bihezifînim heta vê yekê vî şiklê han ava nesê mûlo yê xêr. Eva ya feqerak e. Eva ya feqerak eva ya feqerak eva ya yek di do sê çar heta cem sûret çar feqeratên me hene. Û ji xwe tu bixwaz zanibî jî tê eva feqerata derxîne wê derkeve. Eva înterek li vir e. Di do sê çar heta vir çar feqerat. Eva han enwan feqerat e. Ev enwan fir'î ye ev jî feqerat e. Ev aya jêr bê title ev aya jêr bê subtitle. Baş e. Li vê feqera hanê binere ez ê vê nahilînim ji bo huwa şaş neke. Şiklê setrê min carê ne rastî hevdû ye. Ne xweşik e. Felîzalek ez ê va her du feqeratê han bi hev dûr bihedidînim. Ez karim aha wilo bikim heta vir bihedidînim bes أحسن طريقة لتحديد مجموعة من الفقرات هي في الهامش. امشي في الهامش هالفر يعني click and drag in the margin. تفر بغر غر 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 تجيت لي بخواز لبسك. وەکی dê helveyekê taban evaya ana hûn giş zanin evaya ji bo dibînê nêvî bin rasê çepê vî şekil hana mijer dibê alignment yanî navê wana nema bi erebî tê bêra milyon 8 sal ma erebî bi kar nanî اتجاه الفقر اتجاه يمين شمال ضبط بعربي جرد تقول ضبط افايا برايت الدار وافايا وسط يسار يمين انا اف نص هاني اف هاني ez karim bînim nêvî û ez karim bînim çepê nêvî rastê çepê nêvî rastê eva di çi yê zî ana ji we bilînim muhim e justify eva yani ضبط me jêr digot ضبط em jêr bi îngilîzî jêr bê justify em jêr bê ضبط eva justify ez ê ana ji we bêjim bê çi yê heger feqerata biçûçik bê ferq nake bes feqera mezin bi ferq dike ez ê bînim vê nava han ez ê qala vana bikim ez ê va her duka bihedidînim min e taliya setra ne wek hevdûn in. Ne rastî hevdûn, ne dirist e, ne wek cerîdê ye. Gitkengîl eva hanê xîne dike wek cerîdê. Dike rastî hevdû çik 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 gişî rastî hevdû çêdike. Xweşik dike. Mefrûd nesê mirov giş wilo be. Piştî feqeratê xwe bihedidîne. Aslan dikare kontrol ey hemû nas gişî bihedidîne û jêr bê justify giş wê gişî wilo bike. Nas giş selefen wilo bû yani. Bes ê me ez ê vegerim kontrol zêd ez ê min el vê dekê eva han ev wiloyî wiloyî ne rastî hevdû min e giş ne rastî hevdû ne. Me'anu eva ya giş feqerak û feqerak û feqerak e. Ez pêş wekim jî he. Ne rastî hevdû yî. Ez ê çilo bikim ez ê vir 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 bimeş li vir bimeş li vir bimeş heta talîkê. Bisekin xelas bû. Wer debit çek. Justify debit. Aha min evê çi xweşik çêbû çik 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 giş rastî hevdû. Ji ber xwe komputer mat yanî dirêj dike û û giştikî dike wek xirr dike wek hevdû wek cerîdê çêdibe. Fe taliya taliya setra dikî yek. Bes feqere her wek xwe dimîne. Û vaya terîqa ku ilmî xweşik e û munasib e ji bo nesê muhterem yanî. Çênabe tu bi vî şiklê han mektûbkê bişînê ji yekî mudîr re ne justify wilo be. Aha wilo bi vî şiklî kanê ne ne justify kazê min nehedidan bû he. Bi vî şiklî min e. Ev ahan eybê min. Vê vê mektûb vî şiklî bike mektûbkê dibişîne ji belediyê re ya ji ji mesûlkê re ya ji mamostakê re ya ji eyb. Divê tu hewilo bike heta vir û tu jêr bê debt. Evaya em jêr bê debt fıqra. Baş. Ana i'dadatê muteqeddim ji vê meselê re çi ne? Ez ê ji wer qal bikim. Ana wek gava dim ji wer got mesela giz bêm vê dekê ev mewdûa han ana min xelas kir li vê dekê firadan ez qala London dikim. Ez ê dûra harim qala Parîs bikim. Ez ê dûra harim qala Hewlêrê bikim. Ez ê li kontrol enter xim ji bo ez harim sefhak sefhak ne. Û cara jê wextê ez dinivîsînim jî heger feqera min di vir de di vir de sefhe xelas dibe. Sefhe xelas dibe. Fe nîvê feqerê di sefha jor de dimîne û nîvê feqera di vir de dimîne car dê ne gelkî xweşik e. Ne baş e vaya. Divê ya ez bê feqerê gişî bi xwe re bim. Waya jî em jêr dibêjin yanî em jêr dibê lîdo yanî الفقرات المطلقة واليتيمة الفقرات اليتيمة والفقرات المطلقة بإنجليزي jî navê wan wilo niza bi erebî gelek navê wan wilo bin wala ez bi qey navê wan ez bi qey navê wan wilo bin bes ez ê biekkedim jê yanî ez ê biekkedim bê navê wan çi. Ez dibê qey wilo bû navê wan. Fe evaya navê wan ez ê her du ku ana ji we bêjim bê çi. Baş. Evaya ana ez ê ez ê hewilo bişîz bihedidînim. Ez ê herim ededatê fiqra ê muteqedim îca. Ana heta gavaya wilo bijî ne mişkileyî ez ê herim ez ê giştikî ji we bêjim ana. Te fiqra xwe hedidan. Belkî nas giş bijî ha. Kontrol ey te nas gişî bihedî. Dikare giştik gav hevdu. Heger te seh nivîsandibe wek ew mesela min ê inter min ji we re got. Ti mişkile tune wê ji ber xwe bi giştik bizabitî yanî. Fe dûra tu li vir bisekine bi zirî lêmînî tê here paragraf. Avayî. Û ji xwe tu tu bîra bike vêna jî dikare bê vê yekê eva paragraf ev ahan ev ev zirra ana a yanî paragraf setting paragraf setting tê here paragraf setting. Ve ev ev nafîza hanê ev nafîzet dialog box nafîzet hiwar eva ya. Ededatê feqera ê muteqedim kiştik li vê yekê ne ana ji wer qala wa kiştika. Piştî tu feqeratê xwe binivîsînî bi erebî bû la bi îngilîzî bû la bi kurdî bû. Tê bihedid tê feqera xwe bihedidînî ya tê nas gişî bihedidînî. Û dûra tê li vêkê here tê here feqera û tê here vêkê edadat li feqera. Tê here paragraf. Ev nafîza paragraf. Ewel şî li vêkê ji te dibêj dibê xeyo ev a general heye û a spacing û line a mesafat mesafat neqava astura de û neqava feqerata de. El mesafê El-fasile, Ana min e intrek li vir heyî ne lazim e, ez ê wêna hilînim û intrek li vê kê jî heyî ne lazim e, xelat e wa, ez ê wêna jî hilînim. Ev aya ana sê feqere li cem min in, ez ê bi debt kê ilmî xweşik bidême dî. Lê no ana min e ne xweşik. Fe ez ê herim edadat el-feqera vayê li vê dekê. Dibê feqerata te aslan ji sar heta yemînê û outline ina yani navê xetê text textê dibê başê feqera xwe te dixwaze ji ji yesar ila yemîn bê wala yemîn ila yesar ev min ji wer qal dikir. Yani dixwaze erebî bi ya em ê bi erebî ya îngilîzî ya latînî. Fe dikare bixeyrîn li vê yekê. Lakin êma ama ana aslan ji left heta rightê. Ji left heta right. Fe aslan îngilîzî ye. Fe way wilo ji li vir jî mine birê na wilo yî fe tu mişkile tune em vêna naxeyrînin. Lakin ku tu bixwaze bixeyrîn li vî alîkê carna jê lazim dibe ew jî tişkî muteqedim di vir de heye tu karî çêkî yan carna lazim dibe. Aha ana eva han jêr dibe indenction indenction yanî el tebaud yani ew الله نما تبران بينا بينا بعربي تشبو indention و spacing تباعد الاسطر والصفحات ام قال افانات كان قلكي مهمه Ya Rebî indention çi bû? Biraya tildar kompîterê te vêketî bû erebî tu bêjî min baş e wallah min ji bîra kirî. Ma ano min gelekî bi rastî ders di wêna dane bes yanî mustelahat carna jî mirov istimal neke nayên bîra mirov. المسافة البادئة، المسافة البادئة، intention، intention، المسافة البادئة، intention، المسافة البادئة، المسافة البادئة للفقرات. Aha, eva gelekî muhim. Kazê vêna piçikî bihêlim, ez ê ewilî qala spacing bikim. Ez ê vegerim ahvê bigirim ji bo ez pêş vekim. Min ana ez qala kazê ahvê feqera hanê evaya nexwe şikilê nû yanî neqeba estirê estirê vana û setr şiklekê bes ev feqera hanê wilo giş kenû kenû bûyî feqera kin nexwe şikilê. Ana ava han tenê meselen ev feqere tenê ez karim herim jêr bêxeyo paragraf Ez ê jir bêxeyo berî vêna şeş nuqtê dewî bidim ya 12 û piştî wêna şeş nuqtê dewî ya 12 ya 18. Fe bikûn wilo çêbû min evay dûrî hevdû ket. Ilmiyên dûrî hevdû ket. Ne min min xetê vala xistinê dî. Fe em li vir xist û em ê herin vêkê jêr bê jêr bê tebaud al astir ewa han. Bi zir yemînî te here paragraf ew te ji vir bê dê ne mişkilê kan ya heval bê dikî. Te paragraf bê. Û gelek xeyrat vir hene dikare kêm û zêde bike bike 6.6 nokta ev aya niqatê dewî ne yanî bi rastî ne santîmetrin yanî. Û dikare bê bela tune be bela sifir be yanî. Sifir bê wê wilo bibe wê bibe wek min e wê yanî wek êdî çêbû. Û gişa bi hevdûr behedê dî ji xwe hîn çêtir e û dûra her wê dekê. Dikarî jê rê şeş her berê yekê şeşa bidin û piştî yekê şeşa bidin. Baş e. Berî wêna şeşa piştî wêna şeşa. Eva han şeş heb şeş santî berî vênan e û ev şeş nuqte dewî eva de. Teban eva han li vê dekê ana şeş piştî wê jî hene fel emeliyên di vir de dibi 12 ha. Yek dijî xeyalek dijî heye gelekî mû yanî em jê dê Mûsa bihî yanî good option yanî. Yek heye hewlo bik sifir her jêr bê otomatîk. Oto li gor hecmê xet xeta te size font size te çi yê li gor wêna mesafetê spacing ê neqeba ez qala ana li vê dekê mesafê الفاصلة بين الفقرة والأخرى. فمنها auto xweşik dike. Lê auto nas dike bê hecmê vî xetî 12 yê mana xwe tişkî didivir gor otomatîkî didibe yekê. Beynema giz ana herim vê dekê paragraf û ez jêr bê xeyo bik zero bixeyrî wê bibe wê wilo bibe ne baş e. Û ji xwe tu bike manuel yanî yanî tu ser kêfa xwe bêxeyo bik 12 pêşiya wêna berî before after before after spacing المسافة البا ال spacing تباعد الأسطر أو تب... التباعد تباعد أنا الفر أز قالة تباعد الفقرات بكم والفر أز قالة تباعد الأسطر دهندري فقرات بكم. Fe eva hanê merov bikare bike 12 berî wêna bes bela piştî wêna meselen 18 ya 24 be. Wê bibe gelek ana xem nake. Lê nû vir 18 nuqte ne û vir 24 in fe avê na gelek. Eva di nexuyayî pêşî di lê nû a pêşî ye. Pêşiyayê ne bes 12 tenê ye. Piştî wêna 12 ye. Û berî eva di jî 18 ye 24 e fe dibe 36 gelek çêdibe. Yani ne mişkile ye. Bes wilo ye. Xeyara a xweşik a a munasib ji bo tebaad li feqerat wana gitibê li vê dekê dijêr bê xeyo ez dixwazim gi oto be. Oto wê li gor hecmê xetê here. Hecmê xeta te bi mezin be wê wêna jî mezin bike û çûçik be wêna jî çûçik bike. Ka oto mal vê dekê û ev jî oto mal vê. Ez ê wêna her dua bikim oto. Û dikare bê bela qe aslan spêsî tin nebe yanî neqeba feqerat te. Fe eva şiklê han ev şiklê han şiklekî gelekî munasib e neqeba feqerat di feqera xwe şik çêdibe. Ma eva di eva han ehsen şî tu ji vir here justify bes ki tu li vir jî nebînî di vir di jî heye tê here dora li kû de bû ya Rebî ewa di evayê gerek justify yek ji vana be yanî. Ala kul hal ge ne li vir bijî ême tim em vêne han istemal dikin. Tê bihedidîn û tê eva han istemal dikin. Justify ava. Feqera me vî şeklê ha min e xweşik derket yani. Feqera gelekî xweşik derket. Taban were hew wiha a erebî jî nefsî şî a kurdî jî nefsî şî. Ez karim nefs wa mesela ez ê ser a erebî jî çêkim ji bo dubare bibine mişkileyê. Avayê. Tayib ez ê vana bihedîn heta vê dekî. Car dî dikare ji xwe fera dihamiş dihere yanî wê bihedidin. Em ê li vir jêr bê debit. Me dabit çêkin, dabit. Piştî dabit çêk mine giş rastî hev dikin. Lê nema eva han dabit ne baş e jê re lê navaya enwan e fe ez ê bînim vê dikê. Fe yanî bi sidfê teban min dît evaya bes wilo min danî vê dikê. Baş e. Vir de mihedidan ev feqeratê xwe giştik. Ya heta nesê xwe giştik ya meqala xwe giştik yanî. Ez ê herim i'dadat el-feqera li vê dekê û vê dekê ez ê jêr bê xeyo vêna bik oto vêna jî bik orto. Ka oto piştî sifir a. Okey. Fe min e vî şiklê han çêdibe xweşik dibe li gor hecmê xeta me. Û teban li gor new'ê xeteyê jî. Enwaê xeta li vê dekê ne ji xwe. Enwaê xutûta li vê dekê. Baş ev jî nefsî şî bi nisbê ji we nar. Ana ev ev mesela dabt feqera çû. Yekî dî jî hey li vê dekê a a astor dên dirê feqerê de kazê ser a kurdî bitabqîn. Ana me ev feqera yek di do sê ne min got sê eva hanê Eva jêr bê spacing di neqeba setra de yî. Tu bixwazî bikî setir, her setirek setir û nîvik, her setirek du setir, yek ferax, yek yek û ribik. Ya ana wilo her setirekê setirek vala tê de heyî. Femine nefsa feqerê yî. Dikarim feqera xwe bikim rengê na bikim mesela rengê na bikim wilo ji bo xuya biguhere yani. Ev feqera han mesela. Ev feqera ke. Ev feqera şîn heger ez herim Vê dekê ez karim jêr bê xeyo her setrik û setrikî. Ez ê jêr bina her setr û nîvik bi setrikî. Wê wilo çêbe. Divê her du setra bi setrikî. Her sê setra bi setrikî wê dûrê dû kevin. Ez qala tebaed al-astur ضمن الفقرة dikim. Heger li vir neyê bîra te dev jê ber bik yek û wer vê dekê tê wêna jî li vir bibîn eva hanê. Ber vê yekê jî dikare jêr bê single yek tenê mifred yanî. Yek û nîv double wê bibe di wek ana wê min ji wer qala wana kir. Ew dikare jêr bê naxeyo bela qe yek û yanî fasl sê û nîv be ya bela du yanî tu bihedidînî. Eva han يعني المسافة بين الأسطر ضمن الفقرة. Hevayî şiklê na li vir jî pêş te dike wextê tu diqeyirî. Wê ya hewlo bibe, wê ya hewlo bibe. Şiklê pêş te dike berê gidicê wê berê te apply bike û bitabqî. Û ev ê han ahval vê dekî. Temam? Ana. Carna jê feqeratin hene ez dixwazim ev feqera han ah ji vir dest pê bike. Mesafê badî ejere ji xênî hamiş. Evaya hamiş sefha ye evaya. Ev jêr bê margin ev e. Ev ne hamiş el feqera ye. Hamiş el feqera, feqeratê me giş vay vê xetê dest pê kirin. Û bi tarî heval vê dikin. Aslan li vir jî meriv kar tehekûmê ku ana dike ser ser masderê yanî. Bes dikare vê kê jêr bê xeyo bela piştî sê santîna nih dest pê bike. Û taliya wê na jî hal vê dikê bela du santîn hebin dûra bela di hundir de be feqera hanê. Fe li vir ez ê jêr bêjim a eva han ez ê jêr bê xeyo Injunction bidê dê yani المسافة البادئة لهذه الفقرة بلغ me got sê santîm be. Avayî. Zêde bik kêm bik vê sehman mirov zêde wekî dikare binivîsîn jî. Rasan deynîsî sê. Before sê santîm na me got bela taliyayê na du santîm bim ya du nîv bim mesela. Bela du bijim xuya. Okey. Min eva han wilo çêbû ana. Ev ev feqera han û dikarî zêdetir bike ji bo mesela bêtir xweşik xuya. Ka zê bikim 5 santî eva han û zê a bikim 7 santî mesela. Û a dijî zê bikim 5. Baş e. 5. 5 santîm mesafê li bad ji vê feqerê tenê re hene 5 santîm de. Ana setrê wê na ewaya dikare ji wir û ew dikare ji vê dekî. Tu bixwaze bê bik yek tenê dindirê na wê wilo bike. Û ji xwe aslan dikare boarding jî jêr çêke wek mesela biraya tildar ji mir got dikare vê na çêke. Ev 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 bordê hanê ev ev hanê û heta dikare Yani lewnkê tedî lewn jî vayê lewnê gelek elwan henin yani dikare bidê dê yani mesela kamê bikin mesela bela qe pirteqalî be û zor be û vê şiklê hanî. Cana jê mesela ji te re lazim e feqerat na wilo li hundirê çikê diçe. Tamam. Eva han. Ana. Fî hal ez ê ana li jêr ez ê vegerînim ne lazim e vana ez ê bikim wek berê. Ana ez ê herim edadatê muteqedimê din wext gelek cem e nema. Fî hal gi feqerate ka nesek mezin vê dikê gi em vir de feraden û sefhe xelas bû. Ez dixwazim eva han pêr here binî. Te di wê dekê de edadatê feqera ê gelkî muteqedim di vêkê de hene ew jî ez ji wan qala wan bikim. Eva han jêr dibê Guido and Orban. Te dî gava min ji wan qala kir. Ewa jêr dibê el feqerat el el yetîmê û û Guido Wextê yekî yek berdabe yanî tenê mabe, bi tena xwe mabe yanî. Mutelleq be. Jêr bê wî do. Ew heger feqerak li halê xwe tenê ma û mewdûa te giştik li jor ma, ê wî çaxî ne baş e. Yanî mero nesê esasî di setirkê dimîne û û feqera te giştik di rê setirkê di. Ez ê ji wir vê meselehan ana bes piçikî çîk bikim kanî. Eywa ewaya نه انا هاد بينا جوارد جوارد بالفقرات اليتيمه والفقرات الارمله لو ارمل اشتغل ياهن الفقرات اليتيمه والفقرات الارامل نافي وانا اولو كرنا هەگەر تو ولو بکە ئانا ئەف سەد ئەف ئەڤا هانێ کا ez ê vî ez ê vî nesê han bikerrînim xêr ez ê bikerrînim ez ê hewlo bikerrînim vî şeklê han ana li vir de heger min e heger setra min vir xelas be na feqerê gişî bi xwe tîne ya giz li vir enter xîne til enter li vir kontrol enter lê xîne til enter xîn vê dekê min e ev setreke vir mayî jî ha bes têrê nekirê dê rabû feqere giş bir binî Lê nû nema ne baş e nîvê feqerê di vir dibihêle û lê nû çima min jêr gotiyê lê nû min jêr gotiyê ê ermel xwe bibinî vê na li halê xwe nehêl nîvê na li vir bimîne û nêviyê di wê yetîm bimîne. Fe heger ev nêviyê gi di vî setrî bimîne jêr dibe el yetîm û nêviyê di jêr dibe li ermel lê li halê xwe ma. Wek te enû te aîle te feslan jêr dibe. Di nefsa feqerê de. Fe ana giz herim hewlo ez jêr bêjim ez bê xeyo wana bi xwe neb li vê dekê wilo nek wê ew ê satrik jêr bine min ev ev ahanê aha li vê dekê nîvê feqerê lîn ev û ev feqera ke di nefsa feqerê de nêvî li jor ma û nêvî li binî ma. Ew ya gelkî muhim e di tensîqa nisûsa de û riwayeta de û qiseta de. Û gelkî muhim jî wextê te naskê esasî tixelas ke tu li kontrol enter xînî ji bo te here a neh. Ji bo te here sefhak neh. Mewdûekî neh. Min gava dibêje gom gom e. Qala mamosta Îbrahîm Mehmûd kir. Xelas bû. Em ê qala mamostakî di bikin. Ne meqûl e di nîvê sefhê de mirov qala îna bike. Na. Em ê qala mamosta Îbrahîm Yûsif bikin, ji jêr bê kontrol enter. Kontrol enter. Sefhak neh, mewdûek neh, bîdayak neh û de pê pê dihere ca. Wî çaxî dûra ca ez bêm li jor ez nas mezin bikim, ez tu çi bikim, Îbrahîm Yûsif her li pêşa sefha xwe dimîne. Ew tensîqatêk çê dibin giştik cê xwe dirast dimînin yani. Eger piçkî muteqedim bûn evana belkî nizanim bes ez ê bes hek tiştin jî ma bilin wext nema 5 deqî mirman. Ez ê herim ededat feqra car dê vê dikî. Eva han dibê keep with the next. Carê tu dinivîsîne işte alîk tenê dimîne ew iştixalî tenê di bidayet sefha cedîdê yanî sefha xas ji bo iştixaliya talîkê tenê jê bihêlim ne baş e ez ê ceribê naxe yew feqerê gişî bi xwe bib. Yanî wê iştixaliya han gişî bi xwe bib a dide. Ev jî di rîwayeta gelkî muhim yani. Eva han dibê dibê xitûta xitûtê vala gihebin û gişa bi xwe bib bi xwe bib ser ade. Ededatin baş muteqedim di vê yekê de henin ewana giştik ji bo ji bo wilo nin yani. Û di vê yekê de ev a cedawila çê dike û çîka çê dike tedî dike Ehmedê Sehafiyê wana. Û Ehmedê Sehafiyê wana jî. Ew jî li vê yekê henin. Hewaya li vê dekê yî. Min dixwest tişkî dî jî werbêjim bes wext nema wele. Ev text box gelkî muhim e. Êno evaya dikare di hundirê sefhatê Word de cebê murabba nas bi erebî. Murabba nas cem xwe nivîsên qelem cem we hebe. Murabba nas dûra ji xwe re li Google xînin we ji wer bêjin bê çi bes gelkî muhim e. Tê bê ji xwe re birismînin murabba nas. Tê birismînin murabbekî. Ya tê yekî berê ixtiyar bike berê wana danite yekî ji wana ya tê jêr bênaxe yo ez dixwazim ji xwe re yekî gor kêfa xwe çêkim yanî. Tê biresmî vê yekê. Li vir dikare deyne dikare deyne heta bi erebî dikare deyne merheba. Na bi îngilîzî ne bikin erebî. Wext nema. Bes ez ji we bêjim fikrayê na lê ne fikra girkî min dixwest ji we bêjim. Baş ez ê piçik bikim ana vê mirava. Evaya wek suretkî ye ana bes meyza wê na dikare bike pişt nas ya pêşiya nas dikare bîn kwîdekê. Tê nav setra de ser xelkê bibe dikare bihêle şefaf bi hundirê wê na outline ayna mesela bihêle no color û hundirê na jî dikare bihêle şefaf be û heta ev xeta han dikare bihêle tune be ev ayat كأنه دري طبقات دي لأنه وورد مجموعات طبقات هاي براستي علميا مجموعات طبقات هاي فتبر طبقات دي تايت كار تحكمي بكي وكأنه دي طبقة شفافا لأنه صورة طبقة كده أنه يقدر إيش دور أولو سرها بدون يعني. وبالتالي تكار تحكمي جاري تشتابك تشكيدين جيكي. أنا من أفايا نسطرك إنها نجي أفايا مربعك نص كدي داتين كدي. يا توقيع تبي يا تشتي بتكار دين كدكي نخويا إيش خلكيري بس تفن كريه تمربع نص استخدام كريه قال لك في دينا هنا. وقت نكز شاب شارحين يعني. أفايا وورد آرت وورد برنامج عظيم طبعا وقل لك تشتد هنا. يعني يك لازم مش خور كتابكي قل باش قل لك قل لك باش. يعني بري 20 سالة از ولو عالمي مورد يعني نفسكار كي مصري هو وجه علمي كمبيوتر نهدر كده وورد نهبو يعني. بخدي نافينا جمال عمارة هو. كتاب كوينا هو سر مايكروسوفت وورد حولو بلكي دور هزار صفحة بو. وجه ما خوند كيف ما قلت ما صد عجيب كده نفسكار كي قال كي إن شاء الله هين صاغ وان شاء الله أز يعني معلومات سر جميل النظام بس وينام معلومات وورد مثلا. فأنا كتاب قال لك هنن وبي دي اف هنن بعربي كردي بانجليزي هنن بحمز معنا هنن كتابي وورد. وجوجل شي مرد علميني. كان جي جوا أنا جردين تنسيق الفقرات وقال لك خلق كان سر جوجل ديال يوتيوب وتشتاج مرور بيشي. فانا قشتك تكار الناس بكي. لكن از بقي كتاب بخواز بعلمه برنامج كي بروفيشنال تشخور كتاب هنا بكره يا تشخور سر انترنت بي دي اف داخل وشخور بخوني خطوات هنا حالي خو تيوچا غي ناس بكه دنيا قش تغير يعني. فيك بخواز بنفسينه شخور كتاب كورد بكره روك درو صبر خو بي بيني فاتش تشتكا طبعا قال لك قال لك وورد برنامج فري قال لك. يعني أنا مثلا ليفل 2 6 ساعات يستخدم يعني. وليفل 2 ليفل ليفل 3 صار 20 ساعات هون. يعني صار كده من وقت فرع جامعي يعني هيك بخاز هر تفاصيل هنا يعني. قال لك. باش زي أنا هذيك هرمك برسم ما بني إنه بركي دقة سي دقة هنج مرمان برايا باقي جي بلكي موينا مسرينا إشان قال لك سباتاتكم باغي ماني. كيف يمكن الانتقال من الصفحة العمودية إلى الصفحة العرضية؟ أو يا د لاي اوت دي يعني تخطيط الصفحة ده هي أفقي وعمودي. أم جرد ب لاندسكيب اند هوريزونتال يعني زي بيش كمشاركة شي مشاركة كاني مشاركة فربو وإذا جماعة بخوا غمناك. أواك مش مقابل دجوار ورقوت بتشلوك أف صفحاتي أنا صفحاتي عمودي يعني. نا بلكي هين أفقي هين مشكلة هي. تهر لاي اوت فيدكي وتهر تهر فيكي اورينتيشن الاتجاهات صفحة. بورتريت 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 يعني عمودي ولاندسكيب يعني أفقي. من أنا أقول بون عمودي بشكل هاني. قاعد أفقي يشتغل وأفجي أفجي مهم قال لك. وأفجي حجم الصفحات دي وأفجي هوامش. اف اللاي اوت مش مهمة مش مهمة. فالفيديك تهر بعربي نابنا تخطيط الصفحة هي وتهر الاتجاه عمودي أفقي. Evaya ufuqî carê lazim dibe ji bo wextê ku tu elankê çêkê ya tu deyne memnû tedxîn ya tu tişkî deyne wilo mesela carê ya şehedakê çêkê bi şekliyan. Lakin adeten a iftiradî a portreyt e. Portreyt yanî ino sefhat el emûdîye giş bûn emûdîye bi şekliyan. Ev pirsa wî camêrê han bû. أحيانا نكتب بشكل طبيعي تتحول كتابة أوتوماتيكيا إلى مكان آخر ضمن الفقرة ما هو السبب؟ شكرا لجهودك. أمين. أحيانا نكتب بشكل طبيعي ترى تتحول الكتابة إلى أوتوماتيكيا إلى مكان آخر ضمن الفقرة. Ez dibêqê ev ji wa cizêk muşkilêk min ji we re qal dikirî heger tu dirist deynî feqera xwe û dest pê bik bi tewekkelna ala Allah û dest pê bik her du carê feraxkê tenê bidê dê bik îngilîzî bik erebî bimeş feraxkê tenê vê terîqa ilmî tu deynê ev întiqala çi bi çênabe. Heger te du ferax xistibin neqeba îngilîzî û erebî dî cadûra xutî di herf a erebî de dira aliyê dê dira aliyê dê xelat çêdibe. Ê min sê derba ceriban ana li wê dekî. Bes dîsa jî gipter nezabit ji min tenê bê ez ji te bêjim bê çilo yani. Bes terîqayê na wilo zê car dê zil mera exîra bêjim yani. Giz bixwazim feqerak muxtelat deynim. Ez ê deynim sebah el xêr el xêr. Ferakê zê bidê min dî. Dûra zê bikim îngilîzî zê deynim. Good morning. Piştî morning xilas kim ez ferakê dinadê min dî. Veger erebî Dûra car dî binivîsî wê giştik ter derbas bibe bi şekilkî nîzamî. Di sê deq ser me ketin. Pirsin hebin gelî dost û hevala ez amade im belkî biraya Ebaqî bende min bes belkî ez bi mûnetê karim deqakê di deqa. Spas we giştik are. Lê pirs tu nebin em ê û ez dixwazim bes vêna ji we bêjim ji min re bêjin ser xas yanî ser Facebook ser WhatsApp ser çi be eger hûn bixwazin em qala bernamecekê mueyen bikin mewdûekê mueyen bikin ji min re bêjin zê ji we re bêjin. Ev mewdûa hana îro lê nû yek birakî me yî nivîskar te dîm ji war gom got karim ji we re bineşirînim ser Amazon nîtaca wê yê fikrî hebî yanî fe dostek mir ştaxilî îca got divê tensîq bikim me nizam tensîq bikim fe anî bîra min got belkî ev heleqa ev xeleka îro me çêkir belkî baş be de baş e heger pirs tune bin jî ez ê bi xêrhatinê ji we bixwazim û ez hêvîdar im hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û heftiya bê em ê hevdû bibîn li ser mewidê xwe zingil net êvar baş û raw axêrê be.